Алтынньы тоҕус күнэ. Бүтүн Россиятааҕы ааҕыы күнэ. Арассыыйаҕа учуутал уонна уһуйааччы. Сунтаар улууһугар төрөөбүт тыл сылыгар анаммыт Ааҕар Сунтаар бырайыак чэрчитинэн Учуутал туһунан дорҕоонноохтук ааҕыыга көхтөөх кыттыыны ыллыбыт. Амма Аччыгыйа, Мотуо, кырдьаҕас киһи кэпсээнэ. Мин биэс кылаас үөрэхтээх уон сэттэлээх уол биир кыһын учуутал буолбуттаах этим. Биирдэ кыһыҥҥы түптэлэс тымныыга оһохпун олус эрдэ Арай тирии бүрүөлээх тас аан аһыллан, тымныы тумана өрүкүс гына түстэ. Матрена Семенова кыыс киирэн кэллэ. Тылбын ситэрбэккэ, кэлэҕэйдээбитинэн ойон Уус маҥан бэргэһэтин илиитин көхсүнэн аргыый силэйэ охсон, кырыатын сотунна. Ити барыта сүрдээх сымсатык, нарыннык, этиэх бэтэрээ өттүнэн дөбөҥнүк буолла. Аным икки-үс тылын сыыһа-халты этитэлээтим, уруокпун бүтэрэ охсуохпун сибилигин саҥардыы саҕалаатым. Бэйэ эрэ диэн дуу, олоро түһүҥ диэн дуу тугу эрэ быһаарыыта суох ботугураан баран кылаастан тахсан барда. Сахалыы ааҕыаҕыҥ, төрөөбүт тылбытын таптыаҕыҥ!